Әсәй, ни хәл, һаумы? Һәр якшәмбе һайын Күгәрсен районы Худайбирде авылында яшәүсе Миңямал инәй Атнагылованың өйендә яңгырай был һүҙҙәр. Ни хәл, әсәй? Беҙ ҡайттыҡ, өләсәй. Шаңғына отыраһың? Төр уаңа оларға ихтибар етмә біржамелі, өзіңдің білән. Оның сөйті неме, температурың yok мормаллы? Бұлай даруларың бұл нелер сән. Мына қартығы келінің алып келер нейді? Фистал алдық. Мына бұл көден әнет атырған. Бұл бек арау не болырға пеш. Ертәлі кесе шуны есеплетірге. Мына гриптан может нетір, мына қорар мұнда нетір. Yılını bulay. Temperatürü bulmayır. Şöyle konu getirecek mi? Kilip getirlerdiler. Kilinin tozun negatiflim, üskatiklim işte. No, ol bir iki dersin пропускать da şol üstte gileyin. Detaylı. Daha hatırlam. Bunda işler de. Bunda ne de var. Ben zeytin udar bir hala balaktan mantıru isterler. Ну что? Биштагилар. Sayın dışında yaptılar şu yatağı. Bakalım böyle poza. Юнир белән Винер Giderdi korudu. Şunda yatıp yıkma bala oldu. İyi rahat yer. Şunda biz neydi? Bala bala. Aşağıdan tekerep giderler. Баларығыҙҙы йәш күрәһегеҙ бит инде һеҙ. Әйләнгәнһең. Еш күрәбеҙ. Ял хайын киләләр. Рәхмәт балаларыма. Аллаһ Тәғәлә савабын насип итһен. Көтөп торам, көндө һанап көтөп торам. Хатта балаларым хәҙер килә тип көндө һанайым, көн һайын. Ҡайбер саҡта яңғышып китәм дә, төштән һуң икенсе көн тием дә китәм. Оҙаҡ була башлаһа. 2 көн кисә шулай гөнө, бөгөн бит икенсе көн тием, үҙемә кисә тип һөйләйем, иртәнгене. Инәй, бына ауылығыҙҙа кешеләргә ҡайтып йөрөләрме балалар, башҡаларҙың да? Ҡайталар, алар бит минеке һымаҡ ҡайтмайҙар. Ни һеҙҙекеләр улай ҡайталар? Минекеләр бөтә нәмәһен алып ҡайталар, мине мөхтәж итмәйҙәр, киленнәрем дә уңған, Аллаға шөкөр. Үҙҙәре бешеренеп, төшөрөнөп килеп керәләр, әсәй тип. Рәхмәт балаларыма. Эй малайларым да шулай. Ниәмә эш бар, әнәй тип килеп керәләр, кергәндүк ишектән. Балаларығыҙҙың үҙ-ара нисек бәйләнеш үҙегеҙ ойоштораһығыҙ? Бер-беренең хәлләрен һөйләп тораһығыҙмы? Үҙҙәре һөйләй, мин дә һөйләп торам. Балаларым тәртипле минем, Аллаға шөкөр. Бер-береһенә обижать итмәйем. Береһен-бере яман һүҙ белмәйләр алар. Һүгенә белмәнеләр алар, берен-бер туҡмаманылар. Бәләкәйҙән шулай воспитанный и шулай баралар. Аллаға шөкөр. Үҙегеҙгә һеҙ бит колхоз эшендә булғанһығыҙ. Колхоз эшендә көнө-төн эшләнем инде. Балалар ҡарашыға... Кәҙәнен дә һалдым. Кәселкеһе белән, гәрәвилкәһе белән ашлыҡта саптым. Бөтә ауыр эшләр эшләнем мин. Һуғыш ваҡытында ла... Бабайығыҙ нисек? Әрмисларға ла ярҙам иттем. Ойоғом бейәләйен, бәйләп бирҙем кешеңғайына. Кәртөфөн киптереп бирҙем ваҡытында. Ҡартым председатель булып эшләне. Өмөр баҡый мөхтәжлек күрһәтмәнеләр, Аллаға шөкөр. Тәүләй ҡартым күрһәтмәне мөхтәжлек, балаларым эшкингәс, балаларым күрһәтмәй. Бер юҡлыҡты күргәнемдә юҡ, Аллаға шөкөр. Ҡартайҙым хәҙер. Хәҙер ҡеүәтем дә бөттө йөрөргә. Шулай булһа, һеҙ һаман бәйләп балаларығыҙға өйрәтәләр бит әле. Бәйләй, ойоҡ бәйләп бирәм мин аларға. Әле мына Дин Красный Армейскә бәйләрем тигәйнем, өлгөртә алманым. Әле бар бит әле ваҡыт әле бәйләр. Өсәүһенә лә бәйләп бирәм, йыл һайын. Бейәләй ҙә бәйләйем, ойоҡта бәйләйем, бирсәткәһен дә бәйләйем мин аларға.
Әсә янында үзе дөньяһын онытһа ла, Юнир Галимйан улы башкарган эштәрҙе кешеләр, бигерәк тә Мәләвиз ҡалаһы халҡы онотмай. Ҡала партия комитетының элекке беренсе секретары, легендар Әғзәм Шәрәфетдинов эшләгән дәүрҙә, Юнир Галимйан улы Аҙнағолов уның уң ҡулы, иң яҡын фекерҙәштәренең береһе була. Бергә ниәтләгән эштәрҙе еренә еткереп башҡарыусы, ғәмәлгә ашырыусы кешеһе. Мәләвиз бер төрлө бейек панель йә кирбес йорттар теҙмәһенән генә тормай. Ҡала уртаһында ҙур парк ҡорола. Уның күп ағастарын Юнир Галимйан улы үҙ ҡулдары менән ултырта. Парк уртаһындағы пионерҙар һарайы заманында Башҡортостанда тиңе булмаған яңы ҙур проект менән һалына. Шулай уҡ сәнғәт мәктәбе өсөн Мәләүездә уникаль яңы типтағы бина төҙөлә. Бик күп мәҙәни усаҡтар, кинотеатрҙар, мәктәптәр, ҡунаҡхана, тыуған яҡты өйрәнеү музейы һәм башҡа ял итеү һәм уҡыу йорттары өсөн биналарҙың проекттарын Юнир Галимйан улы үҙе һайлаша. Граждандар һуғышының һуңғы репрессия йылдарында шәхес культы ҡорбандары күмелгән зыяратта монументаль һәйкәл ҡуйыла һәм мәңгелек ут ҡабыҙыла. Был тәүге изге уттарҙың береһе әле лә яна. 70-нче йылдарҙа Мәләүез ҡалаһының исеме бөтә Советтар Союзы, хатта донъя кимәлендәге спортсылар теленән төшмәне. Бында биатлон ярыштары үткәреү буйынса илдә бер булған мөхәббәт трасса төҙөлдө. Мәләүездәр бығаса телевизорҙан ғына күреп ҡалған биатлонсыларҙың ҡулын ҡыҫып ҡотлай, исемдәрен ҡысҡырып, ярышҡа дәртләндереүсе спорт ҡалаһына әүерелде. Был эштәрҙең башында йөрөгән Юнир Галимйан улы Аҙнағолов шулай уҡ ат спортын үҫтереүгә, Мәләүез Толпар ипподромын төҙөүҙә лә алдан йөрөүселәрҙең береһе булды. Был йәһәттән ҡала һәм район башлығы, романтик рухлы етәксе Әҙһәм Шәрәфетдинов егәрле һәм хыялға бай Аҙнағоловтың һәр аҙымын бөтә яҡлап та хупланы. Теге яҡҡа барып, сәй үҙең эшләйеңме? Юҡ, элек, мына беҙ юҡта эшләнеңме? Эшләнем. Сәй үҙеңә ҡайнатып барып йөрөйөңмө? Ҡайнатып әп килеп. Барып, ҡайнатып әп килем дә ултырып. Шәп йөрөйөнөм мына һуң ваҡытта әҙерәк. Зәйтүн апа, һеҙ ауылда тораһығыҙ бит инде? Юк, ауылда торабыҙ, ошо ауылда. Мына өс яҡта 1-8 йәшә генә йәшәйбеҙ. Һәр ял һайын, байрам һайын шулай йыйылышабыҙ. Үҙебеҙсә, һәр кем үҙенсә пешеренеп, төшөрөнөп, килеп, ҡунаҡ булып, бер-беребеҙҙе ҡунаҡ итеп, сәйҙе ҡунаҡ итеп, шунда ҡайтып китәбеҙ ял булһа. Бер-беребеҙҙе оҙатып, беҙ инде аларҙы оҙатып бөтөп, иңәртән ҡайтып китәбеҙ ауылда булғас. Шулай йәшәйбеҙ. Ҡайбер халыҡ бит инде ваҡыт юҡ, эш күп тип, шундай үҙенә баш тарта, шундай осрашыуҙарҙан. Юҡ, беҙгә ул закон. Беҙҙең һәр бер ял һайын закон. Менә күрше тирәләр бөтә ауыл белеп тора безде. Килмәй ҡалһа, менә бик йә ауырып, йә берәй важный эше булып ҡына берәйһе килмәй ҡалырға может, ә ҡалғаннары обязательно йыйыла инде. Берәү килмәҫкә может, күп ваҡыт барыбыҙ да булабыҙ инде. Шулай беҙҙең уже тәртип ул. Ул нигә кергән беҙҙең расписаниеға тигән һымаҡ. Шулай йыйылабыҙ. Һәр бер ял һайын бер ваҡытта ла килмәй ҡалғаныбыҙ юҡ. Килмәһәк, әсәй үлә ул, берәребеҙҙе күрмәһә ул уже. Бер аҙна килмәй торһаҡ, бер ай килмәнегеҙ тип ебәрә ул. Телефондан башлай ул. Эштә йөргән ваҡытта инде мин киткәндә лә, ҡайтҡанда ла постоянно кирип йөрөйөм. Хәҙер эштә түгелмен инде, пенсияләмен, уже 3 йыл. Әсәйем менән ҡушағартайып барам инде, 58 йәштәмен. Шулай. Шулай йәшәйбеҙ. Әсәйегеҙ бына һеҙҙең арала дипломатмы? Бына шундай үҙ-ара теге иплелеккә өйрәтеүсеме? Иплелеккә өйрәтеүсе һәр ваҡыт
Bizde arı bulugıp deyip, kişiге kişilikli bulugıp deyip, qara isli bulmağız, kişiге yavuzluk uylamağız. Mına şayet her vakit bilgen iteğinde. Tuğanlar arasında bir-birimiz bilen asulanışmakka, bir-birimizge öpkeleşmekke, yarar ol hinin abzıyın bit, yaki mırdan bit, kilinlerge hüz aytip koymağız, kilinlerde öpkeletip koymağız. Mına şayet her vakit bizden itip durayındı. Özünse, olardı bizge yakşıl bulugıp deyip ögütley bitindi, bizde olarga yakşıl bulurga ögütleyindi. Şulay şey dedinde. Min Yamal eneýiň kiýowinde uly kiýowy. Olu ya ulan binde. Hadi 40 yılda birge turabız indi bana. Ne bilen kızı bilen. Rahmet haydama hadi kilip turabız. Vakitinde ol yardım etti. Hadi kuldan gelse öyle yardım etti benden. Ne meti bihtahan. Rahmet elde ol baralı biz yanında. Şu direkt bulup duraydı biz yarısını. Bita biz aşında yılabız yol hayır. Bunak bulabız, hüleşabız. No, kimden ninde niye var inden de kaygıhımı, hasretimi sonda hüleşabız burada kahalıp. Ayna alarga kengaş itabiz, kaynışlarga kengaş itabiz. Onlar yardım ettiler. Aytıp mergelep yaşayıp edin. Elde ol var. Onlar kanda bita biz aşında yılabız. İyi, ol bizde bita bizde iyi bu tarafında. Rahmet. Ana azonga mürtile bize rahmet. Bitgare hatırı, ol bunda kumakla bir yılgaz. Туган ауылым, изге атай йорты, тулкынланып капка асамын, вакыт хужа түгел, шул мәл миңә йылдар аша кире усамын. Нихәл балам, нисек кайттың, әсәй мине шулай каршылай, бала гына булып басып торам, әсәй әйтә миңә гел шулай. Әйтерһеңдә мин улатай түгел, сәстәремә кардар яумаган, йылдар йөге, юлдар тудандары, маңлайыма эҙҙәр һалмаган. Ишек алды үҙе ғәжәп донъя, һин шаһиты бала сағымдың. Ергә баҫтым, һиндә беренсе ҡат һиндә абындым. Ялан аяҡ сығып баҫһам һиңә, арыуҙарым осоп юғала. Атай йорто һаман бишек миңә, иҫән саҡта әсәй донъяла. Әйҙә балам, сәй сәйек тиеп, әсәй мине өйгә саҡыра. Ниндәй ләззәт, мин бит бала гына, көтөп торсы ваҡыт аҙ гына. Был ысындан да беҙҙең өсөн мына был ҡапҡа, был йорт алды, был йорт беҙҙең өсөн изге. Бөтә беҙҙең атайҙың, әсәйҙең балалары өсөн изге. Беҙ ошо ҡапҡаны асып, беҙ керәбеҙ үҙебеҙҙең бала саҡҡа, үҙебеҙҙең атай әсәй донъяһына, ҡайһы ерҙә йыраҡларда йөрөп, теге көсөргәнешле ваҡиғалар кисереп килһәк тә, менә ошонда килеп кергәс, беҙ әйләнәбеҙ. Мин менә һәр ваҡыт шуны әйтәм, мин ошонда кергәс, мине әсәй ҡаршы ала балам тип. Менә мин ошонда үҙем күптән инде олатай булһам да әйләнәм балаға. Был шул хәтлек рәхәт, тәнгә лә, күңелгә лә шунда бала булып китеү. Шунан өйгә кереп сисенәбеҙ дә, яланаяҡ менә шунда беҙҙең мында йәп-йәшел үлән, шул хәтлек матур ҡаҙ үлән үҫә, бында сәскәләр, беҙ шунда яланаяҡ йөрөйбөҙ. Ул үҙе бер бәхет. Шунан беҙҙе әсәй ултыртып сәй эсерә өҫтәл артына. Мин өйҙә иң күп эскәндә 2 сенәк эсәмен. Мында 4 сенәктәсе була, 5 сенәктәсе була. Ҡайберҙә ҡатын әйтеп ҡуя, һин өйҙә эсмәйһең нишләп бында эсәһең? Ни белән, нимә ул хәтлек дип әйтәм, был сәй тәмле шул, былай бер кеше лә ясай алмай тип. Шуңа күрә был йортта беҙҙең өсөн изге урын. Әсәй ул көтөп тора. Әгәр дә ял көнө берәр ваҡиға булып, ситтә булып, мин командировкала булып, беҙҙең ҡайберәү кемдер шулай булмаһа, беҙ аҙнараһында килеп күренеп китергә тейешбеҙ. Килеп күренмәһә, беҙ беләбеҙ, әсәй өсөн ул ни ҡайғы, ул бик хәүефләнәсәк. Шуңа күрә беҙ ҡайҙа ғына, әллә ҡайҙарҙа ситкә китеп нитһәк тә, килеп күренеп китәбеҙ. Шуңа күрә мында килеү беҙҙең өсөн ул бик ҙур. Мында ял, мында менә теге иркенләнеп, менә бөтә көсөргәнеште бөтөрөп, менә кешегә әйләнеп, ысынтылап менә ошонда ял итергә була, бөтәһен онотоп. Мәләүездә ял итеп булмай, анда эшләгән ерҙә, анда ҡайҙа ҡарама, ниҙәр бер проблема. Мында просто бала һин менә шул ишегалда йөрөгән. Шуңа күрә мынан да рәхәт ер юҡ. Мәләүез ҡалаһында спорт кейемдәре төҙөү комбинаты ҡороу, халыҡты килемле эш һәм ҡыҙыҡлы һөнәр менән тәьмин итеү теләге менән
Юнир Галимян улы Атнагылов Испанияның атаклы Кельме предприятиеһе менән оҙайлы килешеү төҙөргә ирешә. Мәләвиз ҡалаһын үҫтереү, төҙөкләндереү менән бер йәһәттән йылына 4 миллион пар аяҡ киемдәре етештереләсәк, мөһабәт комбинатҡа нигеҙ һалына. Баш Кельме маркаһы менән юғары зауыҡ, заманса технология ярҙамында тегелгән был аяҡ киемдәре бөгөнгө баҙар шарттарына күскәндә Мәләүездәр өсөн Сират күперен үткәндәге ярҙамға тиң булды. Башҡортостан, Мәләүез, Баш Кельме тамғаһы ҡуйылған аяҡ киемдәрен хәҙер һәр ерҙә таныйҙар һәм тик шуны кейергә тырышалар. Баш Кельме акционерҙар берекмәһенең генераль директоры Юнир Галимян улы Атнағоловтың ижад шишмәһе, илһам сығанағы, уның үҙенең һүҙҙәре менән әйткәндә, әсәһе һәм тыуған яғы. Ә уның әсәһе Миңямал инәй Атнағолованың балалары тормошта үҙ юлын эҙләгән һәм тапҡан кешеләр. Оло ҡыҙы Зәйтүнә уҡытыусы булды. Икенсе улы Венер Атнағолов Күгәрсен районы хакимиәте башлығы. Өсөнсө улы Насир Салауат ҡалаһында йәшәй. Төпсөгө Сәлимәһе Мәләүез ҡалаһында тора. Инәйҙең 10-дан ашыу ейән-ейәнсәрҙәре, бүләләре үҫә. Сәлимә ҡыҙығыҙ бик һеҙгә оҡшаған холҡо менән, төрлөмәгә ҡоторта ағайларын, теге уйындары ойоштороу яғына бик оҫта тип әйтәләр. Шулай оҫта, шул йөрөтәйен даларҙы, абзый бахала. Сәлимәнән сыған исыҡҡа. Шул һөйләтә, шул көлдөрә, шул йөрөтә абзыларын, ҡайтыуларына әҙерләп ҡуя, китеүләрҙә оҙатып, был-болға оҙатып ҡала былайтып. Кинйәбикәң ҡыҙ булыу бик яҡшы инде. Кинйәбикәм ҡыҙ булды. Ҡартымды теләп кенә алдыҡ. Ҡыҙ булһа ғына ярайны, малай булмаһа ярайны, малайыбыҙ еткән өсәү тип. Шул үҙебеҙ Хоҙайҙан һорап ҡына алған балабыҙ. Изгелеген күреп ултырабыҙ, шулай итеп, Аллаға шөкөр. Изгелекләрен күреп ултырабыҙ. Ҡыҙ бала шулай итеп ғаиләне туплай тиләр бит. Туплай. Абзыларын бишен йыя бит инде ул. Бешеренә, төшөрөнә, ҡайтыуларына әҙер өҫтәлдә борлап ултыра. Еңгәләрем бар тимәй ул. Хисаплап тормай эште. Эште хисапламай, бер ваҡытта ла бөтәһен дә үҙ эшләй. Хоҙайға шөкөр. Шулай итеп йөрөй. Ағайларын хөрмәт итеп тартып торорға өйрәнгән. Тартып тора. Хатта береһе кимәһә, мин дилайым, ул дилай бергә. Өсөбөҙгә. Шу барыһы ла бергә киһен беҙгә түлкә. Мин илаһам, ҡуш илай ул. Һеҙ һағынабыһығыҙмы? Шуға илайһығыҙмы? Һағынып. Кимен мәхрүм ҡалды тип илайым. Мәхрүм ҡалды. Ул балам килеп ете алманы, йыраҡта тием дә, әнә шу Салауаттағы малайым өсөн. Шунан һуң мин илаһам, ҡуш илай ул. Мин көлһәм, ҡуша көлә. Һеҙ бына балаларығыҙға ҡунаҡҡа йөрөйһөгөҙ бит инде. 5-әр көнләп, 10-ар көнләп, 15-әр көнләп. Йөрөйбеҙ, айлап йөрөйөм хатта. Нигә Мораҡҡа барһам да 20 көн ятам, Мәнәүез барһам да 20 көн ятам. Салауаттан ғына һағынып китәм дә 15 көн баһа ҡайтайым инде балам тип башлайым. Юнирға звонит итһәм, уже машинаһын китереп еткер әле. Шулай хәлләр, шулай Аллаға шөкөр, Хоҙайға шөкөр, балаларым ошо тәүфиғенән аҙҙырмаһын. Шулай мине уважать иткәнгә Хоҙай Тәғәлә аларҙы шулай ярлыҡҡаһын, барыһын да. Минем теләгем шул балдар. Bizim bugunдағы ата-әсәләр менің уйлауымсалар иң матур ата-әсәләр хәмәк. Хәзергеләрдә шулайдыр инде. Безнең өсөн безнең үзебезнең әсәйбез безгә иң якын, иң матур, иң кадерле кешеләрнең бере булып тора. Хәзердә яшәүе еңел түгел, балалар тәрбияләүе еңел түгел. Элекке вакытта уларга бигрәк тә кыен туры килгән. Ошарына ла, исеренә лә булмаган вакытта кием турыһында бит инде. Һүз дә булмаган. Шуңа карамастан, менә безнең әсәйбез безнең 5 баланы тәрбияләп үстергән. Ул тәрбияләп кенә түгел, без эшләп тә үскәнбез. Эшкә лә өйрәткән безнең атайыбыз менән әсәйбез. Кайтмай калмайлар алар. Мин түзмәгәнде беләләр бит, минем йөрәкте. Бала бит әсәйде белә. Шулай итеп кайталар, ял һайын кайталар. Кеше ял булһа кимәйбез дип торалар, ялһып килә алалар. Иртәгә ял балаларын кайта тиләр. Ҙур ҡыҙым белән кейәүем ауылда. Кейәүем бер 3 килеп китә көнөнә, нишәйен
Kaynam tiyde usul qaray meni kubrekte. Şuna kızım qaray. Muhtaç etmeyler. Havun tuğup havun evinip zeydi kaynatıp esirip aş pişirip hep giderler iyiden. Çaytıp qaraylar Allah'a şükür. Onlar da bir atka zeyt etmey. El sakına gitip yunirlarda yatkayım. Hağındık diye etip yiverirler. Zıvan ettiler koyt deyip. Ödegizde hagınıp qayta hagıldır. Hağınıp baytamayın da meni şu dünyamda hağınam. Kışın niki asık tıra meniki avık diyeyim de qaytam diyeyim de gitem qayda varsın. Uravahın tutam. Beyimde spokойно benim. Aşayım dihem aşayım yatam dihem yatam. Ne yaşayım dihem de bar Allah'a şükür. Bir muhtaç etmey ballarım rahmet yavru. Ne dileyim şunu hep giderler. Avulda ipteşterigiz barmı ahiretterigiz? 20 kişi bitti bit, ulu bitti. Bir günde yok. Bir sitten gigen evi güne var. Bu tense. Min güne yaşap yatam. Elleni galamettir. Koronuşlarında kim mullananı falan oyatı kutu. Uzak yaşap da gittik. Mağarsa şapsakta min de yürünüm. Hazır yaşlar yürüydür indi. Bilmeyim kim yürügende. Oyatты kimden okutalar şunda yiyinlarda? Yiyinlarda mı? Şu biseler indi. En bayıkkanımız gaz bit. Meyiskal yakmayız. Hazır niyeme pişirektiyle hek şunu pişiremiz. Yani biz bunda rahmet yoğun hükümetimizge. Zor. Şulay. Avul bayramlarla buldu bitinde anda halık köp yığılgandır. Avul bayramlarında yürüyler indi. Uradalar tuttuk indi Allah'a şükür. Olmağı da oldaşlarım diyen bayramda İyi. aşı boyunca bizim esey prizavı ürün aldan da. Nime pişirdi dini? Tavukta oturup pişirdim. Türlüğüne pişirdim. Üstelde uramga tuttuk, uramga koyduk. Şunda türlü nemeler pişirgenge bulak verdiler indi. Şu vakitte. Hadir yırlayığı bitinde değil mi? Yok, hadir indi karttaydım. Yer sakta. Yaşakta yırlanım indi. Yaşakta min yürünüm yırlap böyle. Hazır da koyup yürünüz mü? Konsertte koyduk yaş vakitte. Hadir bitti hal. Balalarıgız yırlaşıp otaralar bitinde hadir. Ballar yırlay, gelinler yırlay, benim malaylar yır bilmeydir o, yırlamaylar onlar yerdi. Yürekkine yırlaylar. Nime elmi önen hedin kulağız ipletip deyteler, boğun oturta degen hüyde var. Boğun oturtam, baştın mihin qağam, şu ikişim var indi benim. Kim avurup gihe şunu, bana mekteptin balları 5.000'e gile. El bıyırgına giymey. Mağırsa hatta 4'er-5'eri gile tırgayını. Kulu sığa, onu hemen dürtürler mi? Dürtken sakta mı sığa? Bilyar tutkanda mı ne? Bilyar. Şularda kulların sıgarlarda gileler. O ineyi rahmet deyip sığıp gideler. Kişiden deyip benim ayakları sığıp gideler, kulları sığıp gideler. Hatta olu irlerde gile. Kim bir yerde işlegen sakta sıgan mı alarda gile. Düşürüp gidelim. Bilgenin düşleyimiydi, bilmegenin ne şeyin. Onu koydan bile kesakta öğrendiğiniz mi? Özümdün ayağım sıkkayını, özümdün buğunu sıktı ayağımdan, davul arasında kalıp. Şundan oturup biz özüm şunu düşürdüm de, şuna öğrendim de gittim. Şundan beri düşürem, yaş vakittan beri. Meyi qağa nesi gerek bu? Meyi kalkanda yuka bilen ülseyim de başın, kumur bilen hıvam da. Şundan meyi koy hakka tolkuna şul yak buşkala. Şundan anırla özümse iveteylep sığarıverim. İveteyleye gidin. Olicik bula ol, iveteylev. Şunda hüz var mı? Yönetip sığarıverim, şu özümün kolumdan gelen hatim. Bana kaya bir kişi bit odak yıllar başa ortala, şanın meyihin uruna oturta bitetiler. İyi, muturta bitti bana. Meninki avulda kiyavumdaki şulayta, hakat da düşöyle, hakat da yönetim deyip berem. Bir hıp sıkala gitti. Avulda kiyavumgil şulaytam. Balay kişiler kiydi,
nitkän başarıstan bir seseselegiler. Min alardan neme hıramayım, min neme almayım. Bir nemele kerekmeytiyim dutara. Kolumdan kilende yardım etip yibere. Авылгызда була яңгыз яшәгән әбиләр бармы? Bir savur buna ısı tutur. Kartla irler ulu bitken biseler. Hirekkine irler şimında. Yaşlar kadar. Балалары ситтәме күбесенең? Kaynıhın balah var, kaynıhın kısıtte. Şu meneviz de indi kumurtav sit digeninde şu indi ergelebi. Allah. Ине ниләр? Yeğenләрегез турында һөйләгез әле. Ниндирәк кешеләр һезнең yeğenләрегез? Yeğensәрдәрегез? Балаларыгызның балалары хакында. Ballarımın kızlarım deyivse, belek eskine, hatta yanı tuğanına hattım ürlüp büyüp dura. Şundan kaynıhı yarlay bile, kaynıhı diplomatiya ile, kaynıhı her kaynağında hüner var.